Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve ngaˬ hui geh chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 19 nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 4 maˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ nyi ma sha la piˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, hawˬ chehˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui g'a g'uiˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ anˇ ve yoˬ. Maˇ kaˇ jaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aˇ te awˬ bon uiˍ-oˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chi ve htaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o, paiˍteˇ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yehˬ k'a hk'aw ve awˬ hpawˇ maˇ heˆ k'o, awˬ miˇ maˇ heˆ k'o, a shu yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai leh suh ve pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ yonˍ g'a, yuˬ tiˍ maˇ g'a leh, peu awˬ caˆ g'awˬ htaˇ hk'a gaˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, dawˇ haˍ leh nyi ma haˍ leh kuˬ hawˬ paˆ hawˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 37 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ cheꞈ caˇ peuˬ ve hehˉ tehꞈ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pa htaꞈ heˍ hto piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ chi ve suh-oˬ ve tehꞈ dawˇ ve pa taw, maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh, nyi ma maˇ sha ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh kuˬ hawˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ bon uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ, a shu yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma haˍ jaˇ leh yonˍ maˇ g'a leh na maˇ g'a leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍraˆ chaw ceuˬ ve chaw mawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ ve tiˉ cawˬ chehˇ k'o, sheh deˬ lonˉ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ cha chiˆ ve tiˉ cawˬ ve chaw, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ ve ceh tiˉ cawˬ k'o, a shu kaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ ve. Chi pa taw mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve g'a cawˬ ve hk'e le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Kaˆ jaˇ ve kaꞈ g'a cawˬ ve hk'e, chiˆ jaˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ha pa tawˍ leh naˆ hoꞈ jaˇ ve cawˬ, ha pa cheˆ leh naˆ hoꞈ jaˇ ve cawˬ ve hk'e le, ha pa tawˍ leh awˬ g'euˆ ba daꞈ jaˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Shehˍ k'aw hkui gaˬ-e ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ nyi maˇ mawˬ ve hk'e le, mvuhˇ htiˇ la leh awˬ g'euˆ ba la ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Hawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, g'uiˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ha lehˬ ve ceh tiˉ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ leh g'a shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ hpuˇ taˉ peuˬ k'o, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ chi k'awꞈ laˬ ve law. K'o, teˇ ceuˬ peuˬ k'o teˇ ceuˬ laˬ ve law le. Paw la ve cawˬ k'o suh ve g'a cawˬ ve le. Te luˬ ve cawˬ k'o te daꞈ ve cawˬ ve naˉ neˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve cawˬ k'o awˬ leh meuˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'e le. Teˇ ceuˬ peuˬ laˇ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ laˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o teˇ pawˆ mvuhˇ htiˇ ve k'oˆ k'awꞈ laˬ ve, mvuhˇ htiˇ ve k'oˆ laˬ peuˬ k'o teˇ pawˆ mvuhˇ k'awꞈ hpeuꞈ ve k'oˆ laˬ ve chaw le. Ca poˬ maˇ g'a ve, miˬguiˬ k'oˆ ca poˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve chi chi hkui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ laˇ. Eˬ, maˇ maw maw k'o nawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi teˇ hkui g'a hpuˇ chehˇ ve chi dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ laˇ. Taˇ dawˇ haˍ, maˇ maw maw k'o nawˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceh tiˉ g'a hpuˇ ve miˬguiˬ maˇ heˆ. teˇ ceuˬ peuˬ k'o teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ peuˬ k'o teˇ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ paˇ awˬ kui lo ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, nyi ma maˇ sha ve, maˇ ha lehˬ ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a k'oˆ ve law k'o le, cheˇ chaw chehˇ kuiˬ, hkanˉ chaw chehˇ kuiˬ, yaˇ chaw chehˇ kuiˬ, yaˇ chaw nyiˉ chehˇ kuiˬ lehˬ, ma miˬguiˬ awˬ meh teˇ caˉ suh teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ htaˇ Saˍgaiˇ hk'e ve, Maˍkuiˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ, ma chaw chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ lo hk'a nyi chi nyi bawˆ daꞈ ve, hk'a nyi chi nyi chaw suh chehˇ ve, hk'a nyi chi nyi yehˬ aˬ miˍ tuˉ keu chehˇ ve, maˇ suh ve teˇ nyi kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ g'a hpaw toˇ ve teˇ nyi maˇ cawˬ. Awˬ lawn sha taˇ chi hk'e ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ nyi ma maˇ sha. Hkriꞈ yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Russia leh Ukraine lo hpehꞈ ve k'awꞈ nyi a, ngaˬ hui aꞈ kehˉ k'awꞈ jaˇ, venˇ kaꞈ toꞈ baˬ peuˬ, chaw kaꞈ suh peuˬ, mawˇ jeˬ kaꞈ shonˇ maˇ jaˇ. K'o, g'a kaˇ ve sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ hui lehˬ, mvuhˇ lawˇ miˬ lawˇ htaꞈ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ, oˇ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Shu shaꞈ jaˇ ve yoˬ, peuˬ taˆ jaˇ ve yoˬ, bawˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htaˇ jehˇ tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e htaˇ peu-eˬ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Hpu shi awˬ lawn g'a k'oˆ ve k'o, hpu ca haˍ jaˇ. Covid htaꞈ pa taw mvuhˇ hoˆ miˬ hoˆ ve, mvuhˇ hpeꞈ hoˆ ve, g'uiˬ hpeꞈ hoˆ ve, miˬ hpeꞈ hoˆ ve, miˬ tcuhˉ hoˆ ve, hk'a peu-eˬ hoˆ baˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ ve mawˇ kaꞈ hawˇ caˇ maˇ g'a. Awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Ti tawˆ-a ve awˬ ceuˬ kaꞈ vuiˬ paˍ maˇ cawˬ, kuiˉ baiˬ peuˬ ve, haˍ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ haˍ jaˇ. Nyi maˇ geh te tawˆ-a ve k'o haˍ jaˇ ve, shu geh g'a k'awꞈ vuiˬ yehˇ k'o hk'aˆ jaˇ ve, caˇ tuˬ ve naˍ maˇ hk'aˆ ve, mawˬ tawˍ saˍ kehˍ mawˬ tawˍ kaˇ hk'aw keu tuˬ ve naˍ maˇ k'awꞈ hk'aˆ taˆ la ve, shu geh te tawˆ-a ve mawˇ hpfuhˇ k'o g'aˇ hteꞈ hk'aˆ taˆ la ve, teˇ pun hk'aˆ ve, nyiˇ pun hk'aˆ ve, hpu hpu g'aˇ hteꞈ pawˆ-e ve, hpu hpu hkanˉ yawˇ-e jaˇ ve, htaiˇ hpu teˇ baꞈ k'o ma hpu hkawꞈ chi k'ai ve naˉ, htaiˇ hpu teˇ hpaˇ k'o ma hpu hkawꞈ meunˍ hpaˆ k'ai ve, hehˉ paˍ hpu teˇ ha k'o ma hpu shehˆ meunˍ hpaˆ k'ai ve, chi taw taw hpu hpfuhˇ k'awꞈ pawehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ca g'a ve awˬ chi maˇ heˆ. Yehˇ kuiˬ awˬ chi ma ma ca g'a leh yehˇ maˇ lawꞈ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve, k'o chaw chawˇ chaw awˬ kaˍ lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, caˇ daꞈ ve, maˇ nyi gaˇ-oˬ ve, jaˆ nyi-a ve, tiˇ pehˍ daꞈ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve hk'e le, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, awˬ paˇ awˬ keu lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shaˉ taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi k'o, ha lehˬ tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Lawˆ k'oˆ ve bawehˆ g'a taˍ ve Shaftesbury tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, naˬ beuˬ gaˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ chaw suh maˇ jaˇ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ k'o, taˆ paˍ taˆ tuˬ paˍ maˇ cawˬ. Chi pa taw shu awˬ tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu piˇ-a leh, caꞈ tuˬ ve hk'oˆ caꞈ keu-a leh caꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ caꞈ k'ai chehˇ ve gaˇ yaw chi haˉ pui shiˍ aꞈ htiˍ-a leh, chaw suh ku chi miˬ chaˇ ce leh hk'aiˉ te ce la nyi oˇ ve nyi leh, tzuhˬ bvuhˇ paˍ teˇ hpaˍ hpoˆ g'uiˬ daꞈ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ lehˬ, Lord Shaftesbury tehꞈ meh ve chi hpaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ po htoˇ ve, ngaˬ hui geh lo chaw chi hk'e ceh ceh tuꞈ hkanˍ chehˇ leh chi hk'e ceh ceh kaꞈ hpehꞈ k'ai-oˬ law tehꞈ yawˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mawˇ jeˬ yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ leh, chaw suh chaw naˬ htaꞈ ga ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ oˇ hkeuꞈ tcuhˉ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ coˇ caˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawehˬ tuˍ piˇ tuˬ ve, ga piˇ tuˬ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw daꞈ chaw kehˬ tehꞈ k'oˆ ve Saint Francis tehꞈ meh ve, Assisi venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Francis kaꞈ yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ngaˬ htaꞈ dawˇ sha tuˬ tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve aꞈ kehˉ shu htaꞈ dawˇ sha ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ. Shu ngaˬ htaꞈ na g'a laˇ ve aꞈ kehˉ shu htaꞈ na g'a piˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ. Shu ngaˬ htaꞈ haꞈ laˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ shu htaꞈ haꞈ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ piˇ htaˇ hehꞈ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui leuˇ baˬ g'a htaˇ hehꞈ ngaˬ hui ca mawˬ tuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ bon lawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh nyi ma maˇ sha ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e te hpehꞈ taˉ peuˬ k'o, ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 51 lehˬ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ leh, Uˇliˇyaꞈ htaꞈ suh tuˬ te ve htaꞈ pa taw yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve awˬ pon, yawˇ paw la, yawˇ awˬ e uˉ peunˍ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ paw la htaˇ kaꞈ yawˇ lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve awˬ lawn k'oˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka nehˉ 72 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ Peˍtruˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ, g'aˇ hpu maˇ bvuhˬ shiˍ htaˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ shehˆ pawˆ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na chiˇ baˬ peuˬ leh, g'aˇ hpu bvuhˬ a laˇ ve teˇ yanˇ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ haˍ jaˇ leh yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ pon yawˇ g'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma g'a k'awꞈ sha la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Daˍviˆ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ piˇ ve, Peˍtruˆ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ piˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ awˬ pon hk'a dehꞈ dehꞈ dawˇ haˍ taˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ leh meuˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˍ nyi leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ Socrates k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ law tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ tiˉ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, chi kaꞈ ngaˬ shiˍ, chi kaꞈ ngaˬ puiˉ, chi kaꞈ ngaˬ ceuˬ k'oˆ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ chaw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a leh maˇ shawˍ nyi maˇ dawˇ nyi chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ taˍ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ nyi ma taˍ pa la leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, AD 48 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ bvuhꞈ taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Ngaˬ lehˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh yaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve tcuh yaˇ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a leh mawˬ jaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ, 11 g'aˇ leh awˬ leuˆ leuˆ htehꞈ ve a peuˬ k'o, tcuh yaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ hk'a tawˍ sheˉ shawˍ leh, ngaˬ lehˬ ngaˬ kaꞈ tcuh yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ hk'awꞈ hk'e k'awꞈ gaˬ htaˇ, AD 55 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ htaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ awˬ laꞈ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˆ jaˇ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˆ jaˇ ve tcuh yaˇ, i jaˇ ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ suhˍ hk'awꞈ gaˬ laˇ leh, ngaˬ lehˬ tcuh yaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ le, tcuh yaˇ k'oˆ kaꞈ k'oˆ maˇ keunˍ, ngaˬ i jaˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ la ve le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ le, suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ hk'e k'awꞈ maw ve teˇ yanˇ, AD 63 hk'awꞈ hk'e gaˬ leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ htawnˍ ma k'awꞈ k'oˆ la le k'oˆ k'o, Daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ i jaˇ ve chaw yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ awˬ tcuh yaˇ hk'a shuˍ hk'a tawˍ sheh yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ maw la htaˇ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ awˬ mehˍ tu, shu hk'awꞈ nawˉ leh leh ve i jaˇ ve, maˇ ceuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, tcuh yaˇ awˬ hk'ehꞈ maˇ heˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ awˬ hk'e leh, shu hk'awꞈ nawˉ e ve shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui kaꞈ maˇ cawˬ ve tehꞈ taˍ nehˬ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ, AD 64 hk'awꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ htaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ htaˇ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ 1 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ chi tawˇ chi hk'e te pa yaw laˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ awˬ to yawˇ shaˍ te shaˍ mawˬ la leh yawˇ hkiˇ yawˇ jawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ ngaˬ lehˬ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. Peˍtruˆ hui, Yoˇhanˬ hui, Yaˍkoˆ hui hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh ngaˬ hui lehˬ yawˇ hui hk'e ceh ceh maˇ heˆ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'e ceh maˇ ceuˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ hui k'awꞈ hk'ehꞈ ceh mehˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ ceuˬ ve yoˬ, i jaˇ ve chaw k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ leh venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ venˇbaˆ yaˇ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'e teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo peˍ taˇ pa taˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve nyi ma sha la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, awˬ lawn chi ve awˇ maˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na a shu yawˇ awˬ to nyi ma hk'aw hk'a gaˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, awˬ paˇ awˬ kui hpehꞈ chehˇ ve pa taw dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ pa taw dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ ve pa taw, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw chi hk'e cawˬ ve chaw lehˬ, maˇ maw maw k'o yawˇ ve nyi ma k'awꞈ sha la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ, sha hteˇ lonˉ caˇ sheˆ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ caˇ g'a tuˬ awˬ pon, hpuiˇ geh teˇ geh g'a g'awˆ caˇ tuˬ awˬ pon, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Laˍzaˍruˆ lehˬ, yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a pui lo k'oˆ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve pa taw, yawˇ nyi ma sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ dawˇ haˍ htawˇ, yawˇ dawˇ haˍ ve chi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hawˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, chi teˇ hkui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a haˍ g'a g'awˇ g'awˇ ve, g'a dawˇ haˍ g'a gaˇ haˍ ve, g'a hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma k'awꞈ sha la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ ca yuˬ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ leh ngaˬ hui naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na yuˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ haˍ ve chaw lehˬ maˇ maw maw k'o, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma sha ve awˬ bon htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo ve nyi ma sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, chi miˬguiˬ hpawˇ lo dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve, hk'aˬ ma haˍ g'awˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ maˇ la tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ yawˇ te g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve yehˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yeˆ ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui kanˉ te leh hpu shi ca ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te chehˇ ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍlaˍ taˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ hk'e kanˉ te chehˇ htaˇ, teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, teˇ ha pa pon teˇ ha pa loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chi pun ha pun maˇ la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ leh maˇ la tuˬ awˬ pon te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ-oˆ. Kanˉ htaꞈ hkeuꞈ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui kuiˬ nyi naˍ paˇ sho-eˬ g'a te ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ law leh kanˉ te chehˇ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ sha ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o, awˬ vuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o, yawˇ hui ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ve ha k'aˉ laˇ ve laꞈ sheh chi leh htawˇ laˇ leh gu na-e leh chehˇ haˍ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ suh law hk'a te G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve awˬ bon hawˉ lo a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw kaꞈ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va leh a shaꞈ hu leh kanˉ te ve pa taw daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shehˍ hpaˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo henˇ jawˬ leh shiˍ la puiˉ la ceuˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tehˬ na daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ leh, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve bvuhˇ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve haiˬ ve meuꞈ ve miˬguiˬ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ k'ehˬ chaweh G'uiˬsha hpaw laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ puiˉ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ haiˬ ve meuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon awˬ bon hk'a caweh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve laˇ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hpaˇ k'ai ve htawˇ, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw yawˇ te laˇ chehˇ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ laˇ chehˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve ka te k'ai chehˇ htaˇ, haꞈ ve leh shaˍ ve nawˬ g'a hpu tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpu htawˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh chehˇ loˬ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ bon daꞈ chehˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hpaˇ k'ai ve htawˇ, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw yawˇ te chehˇ ve. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ bon daꞈ chehˇ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ bon daꞈ chehˇ. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ